ka Soome, kus me oleme? Nii. Oleme Soome. Praegu me oleme Soomes. Ja ütled A62 püüab? A62 püüab kala. Mudilaid Soomes. Mudilaid. Ja ütled praegu see midagi suur otsa. Praegu tuli midagi hirmsat suurt otsa. Oota, ma zoomin natuke. Nuru. Nuru sai kätte. Latikas. Latikas. Vihma ussiga püüab. Suumiga teen suuga. Kela kolmest juba püüab. Siin tuleb, kala tuleb paremini kui Tallinnas. Ära tule varju ette, mine sinna poole, varju. Ja suured mudilad on ka, näed. Must mudil ja särg on ja sahven sai. Näe, ahven seal. Näe, mudilas, särg, ahven ja latik. No olen mina siin ees, nagu tead, noh. Ütleb, ma pian veel kella viieni. Kell viis läheb laevne, kella viieni, neljani ma saan püüdada. Tulge kõik Helsingi lõunasalamasse kala püüdma. Selles, et siin on rohkem kui Tallinnas, noh. Latikad tulevad isegi. Kus ma selle panin? See on kottis, jah? See on kottis juba. Tee veel pilti, ümberingi vaata. Ja oota, ma panen kinni või? Panen, ma hakkan veel püüdma juba. Aga praegu kogu võtan peale? Jah, võtagi peale. Kõik lase ümberingi, no rahvast püüdmine Helsingis. Rahvast püüdmine. Mida ma siin pildin? Siin all on üks. Pooldis võtta. Näe, mingi tiibur jõuab praegu siia. Ei ole mingi tiibur, see on kohalik laev. Või kohalik laev, vahet ei ole. Nii, ma nüüd hakkan proovi uuesti, kus tuleb ligid, vaatasin laivad. Noh. Tule sinna poole, kas siia poole otsa mõnud? Sinna poole mõnud. Ja siinä puolella, siis vasta siinä. Tiipur tuleb. Näin ellos. Oo, mudil. Mudil tuleb, jah. Ära mun riided määri. Siin on kala, nii et tapab mehe. Tulge kõik siia püüdi. Tallinn ei ole kõlba kuskil tuleb. Ma pean veel kinni. Seda ma pean vihuskil vettikohol proovida. Vaat, kui tuleb elama asuda. Ma oma põtti panen. Väikse kätte. Kalad ma võtan kõik Tallinnasse kaasa. Rasvane Tallinna Pääsküla mulla uss. Siin on üks kõige lahke pooldest kaks kõrdes võtta sedagi üle. Seda piirutu põhja. Kala on paksult all. Ma isegi
järgmine on selline, mõnigu reesti saab siukese kätte. Natike, no. Jälle mudil. Läheb hea veel. Mis käib, no? Ma ei tea, kuidas ma peale võtan. Ei, ta võtab isegi peale, no. No jah, aga mida peale võtma? Ma ei saa, ma tahan, et sa sina peal oled. Näita seda, kui ma miski võtta, siis ju on. Ma võtan mõne ratas seal, kus see ratas on. Kas sa ostsid täna uus liidelt ka või? Jaa. Pärast ma näitan. Joppe ostsin omale ju. Joppe ka või? Jaa. Sinna pensioneer rahat kuuluvad kõik. Ma oleks mõnud sinu kaardi kaasa võtma. Jaa, jaa. Sa arvab, mida arvab? Vahen Eesti pensioneer käib Soomes ka või? Üle viie minuti on vist peal juba. Tämme kaalja ka peale. Ei ole vaja. Noh, mis siis see praad sul? Noh. Tuleb midagi või? Ma võite kui nakkab. Uus on kolle emane. Ta see ratas üldse ei paista välja minu arust. Ta tuubime, noh. Jälle kohut. Võhest raha. Teeme ring ära ja sinna iga pool, kus ma tiibur on. Ütle, et see läks pärast küll. Et mina jään püüdma, räägi. Jah. Ütle, et selleks korraks... Selleks korraks on nüüd kõik. Aa, 1962. Ma tänan minu kätte ka, ma teen siin. Püüab veel. Natukene. Natukene, keda neil on? Su jutt jääb nagu riipi. Noh. Noh. Snäkk ka siin. Ütle tervitas kalamehi. Tervitasi kalamestele. Soomest. Liigu. Või tahad ka püüda või? Säkk varustas täna ennast uute riiete kõik. Kui olu fläsi ostis, tegi mu rahakütte tühjaks kõik. Vai, miski liibekad jalas on. Ära mida vasta päikes, ma ei saa peale võtta. No. Ja vette ka ära minna. Nii mehed, mina jään püüdma veel paariks sunniks nii kaua, kui laev läheb talile poole. Kell viis õhta panen pildi üles või otos. Davai. Nägemist selleks korraks Soomemaalt.